ada slime baru di Alfamart. Tapi kok bentuknya ini kayak makanan ya? Lucu-lucu banget. Beli yang mana ya? Beli 2 ini aja deh. Penasaran banget nih sama isinya. Kita coba yang warna pink dulu. Ini ada slime-nya, terus ada manik-manik gitu. Pas aku buka slime-nya, wangi kelapanya tuh langsung kecium, mirip banget. Sekarang mau aku tambahin manik-maniknya. Dan ini hasilnya, gemes ya. Lanjut, ini yang kedua. Packagingnya tuh lucu banget, kayak makanan beneran gak sih? Ini ada foamnya, lanjut buka. Dan ini ada slime jadinya warna kuning. Ada satu lagi slime-nya, dan ini wanginya coklat banget. Pas pegang rasanya kayak coklat beneran gitu. Kita campurin slime-nya. Dan setelah kecampur semua, sekarang mau aku tambahin foamnya. Kita campurin dan hasilnya kayak gini. Coba yang lain gak nih?